Quando sono solo Il tuo sogno all'orizzonte mancano le parole Si lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole Se non ci sei tu con me Su le finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada Con te faremo Ezie All right, we got birds We got that one, girl The ptarmigan limit west of the Alaska Range is 20 birds per person per day And in years with good hatches, that limit is very reachable by those hunters in good physical condition For the last decade, hunting west of the Alaska Range has by far provided the highest number of willow ptarmigan And some rock ptarmigan are available at higher elevations One consideration when you're hunting west of the Alaska Range is that there is more flight time involved And we generally don't have the opportunity to do a cast and blast and tie in a little fishing with the hunting time Willow ptarmigan, rock ptarmigan, and whitetails inhabit the Kenai Mountains In recent years, willow ptarmigan have been down due to unusual weather conditions We are hunting whitetails today And by necessity, we must climb quite high to get into the rocky elevation where they reside Whitetails exist in small numbers And we take very good care of the populations we've found Taking only a few birds from any single flock modelling mouldy ?". I say います I always wanted to work with them knight inside Il nostro corso gratuito è più corto e la città è strenuosa, e la limitazione è di solo 10 bambi, invece di 20 bambi in l'Elaska Raine. Ciò che non è molto tempo per un pollo di farlo, dopo un ptarmigan, in la Kenia Mountains. Ciò che fissi per il Silver Salmon, a la Baye di Pigs. Ciò che non ha fatto anche per i vieti. Check out some of this fish catching action. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.